Helo, fy enw I yw Cath Strawd. Rwy'n asesydd llesiant gorau ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda, ac rwy'n dysgu BSL. Oeddech chi'n gwybod bod Llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi cydnabod iaith arwyddion Prydain fel iaith am y tro cyntaf ar y 3 ar 15 o Fawrth 2003. Eleni, rydym yn dathlu 20 mlynedd ers y digwyddiad pwysig hwnnw. Hefyd, ar yr 8 ar 20 o Ebrill y llynedd, cafodd BSL ei chydnabod fel iaith swyddogol Cymru, Lloegr a'r Alban. Mae'r wythnos hon yn wythnos iaith arwyddion. Mae'n bwysig bod BSL yn cael ei ddiogelu a'i hyrwyddio fel y gellir parhau i'w ddefnyddio yn y dyfodol. Mae hefyd yn bwysig iawn bod defnyddwyr BSL yn gallu cael mynediad at wasanaethau iechyd yn eu iaith gyntaf ac yn gallu cyfathrebu â staff. Ydych chi eisiau gwybod mwy am BSL? Ydych chi eisiau gwybod beth yw'r ffordd orau i gefnogi defnyddwyr BSL sy'n defnyddio gwasanaethau iechyd fel sut i archebu dehonglydd BSL? Gallwch gysylltu ar e-bost inclusion.hdd@wales.nhs.uk neu ymweld â'r dudalen amrywiaeth a chynhwysiant. Mae gennym hefyd amrywiaeth o lyfrau iaith arwyddion yn ein llyfrgelloedd. Ydych chi'n gwybod sut mae arwyddio neu a diddordeb mewn gwella eich sgiliau BSL? E-bostwch y tîm amrywiaeth a chynhwysiant. Cysylltwch â ni ar yr e-bost isod. Diolch, wythnos iaith arwyddion hapus i chi.